My Engines 是用戶連接本地 CLI Runner 的位置，比如 R-Script、M+、Python 或 Custom Wrapper。教程从登錄之後 ，Module Gate 以啟用的狀態開始。當 daemon 離線時 ，AI for Meta 會顯示 Install Banner。這裡的命令和 Load Unpack Extension 步驟只是安裝指引，錄製不會顯示本地 Bridge Token 或瀏覽器憑據。Register Engine 表單用於選擇 Engine Type、Bridge URL、Quick Template、Argv、Input Mode、Timeout 和 Input File Extension。這些字段就是之後 daemon 要執行的 contract。Seeded Row 展示注冊後的狀態 ，Engine ID、Display Name、Bridge URL、Offline WebSocket Batch、Probe、Rotate Token、Edit、Test Dispatch 和 Delete。请用這些控件管理，不要手動改 token。